Title. Title nĩ nesa. Ala mũkwata simũ syenyu kwata inesa ĩndĩ. Nyela Pastor Jose wambie ndeke ya mũthanga. Nĩenda kũkũete vaa kyasyonĩ. Na Pastor Jose wĩ vinya kĩla waũme ngalĩko sya Mombasa wambete vaa wĩ vinya Pastor. Na Ngai nakwone kyendi. Nũkie wĩoo. Nakoma vaa matu. Nũndũ wa kyathĩ kĩĩ. Nĩnaĩ vandũ vetawa Ukunda, mũvakanĩ wa Tanzania na Kenya. Yani, nĩndokwĩa, ĩĩ, mwa mapange nũndũ vaa nĩ kĩthingithya. Wavika mũsyĩ wa me ndeke ya mũthanga. Yani, nĩsyokiwe TV-nĩ, ndeke ya mũthanga ĩmaanisha ata? Nĩenda ũkwona ndeke ya mũthanganĩ ĩmaanisha ata? Nĩenda ũkwĩa mũndũ wa Ngai vaa nĩsũnga, wakoma mbu na ũyũkĩla wa.